اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيد السادات قطب البداية والنهايات خليفة الله في خزائن الأرض والسماوات وعلى آله وصحبه ما دامت السادات والغادات صلاة تفتح لنا بها أبواب الخيرات والسعادة في دار الدنيا وفي دار المعاد وبارك لنا بها في عمرنا وفي رزقنا وفي أولادنا وعلى إخواننا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أينما كانوا في جميع الجهاد والبلاد وتنجينا بها وإياهم من جميع الأهوال والآفات ومن شر الحياة وشر الممات بولي الحسنة وقاضي الحاجات قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين نظر بعضهم إلى بعض جماعة halaman 14 masalah ragu-ragu dengan Allah Ta'ala. Nadhara ba'duhum, ada sebahagian mereka para ulama hikmah. Mereka itu bertukar pendapat ila ba'di jama'atin kepada sebahagian jamaah sama pada buhannya juga. Waqala berkata di antara mereka hal fikum apakah ada di kalangan kalian man seseorang idza ahdatsallahu fil mamlakati hadasa apabila Allah memperbuat sesuatu di dalam alam semesta ini di dunia ini hadasa akan sesuatu perbuatan yang baru a'lamahu Allah beritahu orang tersebut. Misalnya Allah mengerjakan sesuatu yang belum pernah terjadi di suatu daerah atau di suatu daerah tertentu Tuhan menyediakan sesuatu yang baru, lalu orang itu diberitahu oleh Tuhan sudah ujar Allah Ta'ala aku di kampung situ maulah ini kayak ini kejadiannya. Nah, sedangkan yang lain kada tahu. Nah, orang nangkai itu orang yang selalu diberitahu oleh Allah tentang hal-hal yang baru Allah perbuat. Adakah orang nangkai itu di kalangan kamu? Orang yang selalu diberitahu oleh Allah itu nah. Qalu maka berkata mereka sebahagian tadi la kadada. Artinya orang yang hatinya menjadi tempat rahasia-rahasia Allah. Di Allah itu bisa rahasia banyak. Di andak Allah di hati seseorang. Nah orang nangka itu ada kada di kalangan kamu? Ujar mereka itu qalu la kadada. Qala lahum maka berkatalah sebagian dari mereka kepada mereka juga ibku ala anfusikum. Mun kaya itu kalian patut menangisi atas diri kalian sendiri. Artinya kadada di dalam kalangan kalian yang bujur-bujur mukhlas. Mukhlas itu tinggi pada mukhlis. Arti mukhlis orang yang ikhlas. Nah, ikhlas sedikit ngalih. Ini yang mukhlas, orang yang diikhlaskan Allah. Kita disuruh ikhlas. Tapi kalau kada kita setelah ikhlas itu, walaupun ikhlas itu ngalih ya kalau setelah kawa ikhlas, kawa kita memandang ikhlas itu lain kisah diri kita. Nah, maka orang yang memandang ikhlas di dirinya bukan miliknya itu mukhlas ngarannya. Nah, orang mukhlas ini apapun kejadian dalam semesta ini diberitahu oleh Allah Ta'ala ke dalam hatinya tadi. Jadinya tahu kejadian-kejadian itu kelebihannya. Maka di antara sebab orang tadi mukhlas, orang tadi berisi keyakinan dan ridha lawan Allah sempurna.
yakinnya sempurna lawan Allah, ridhonya sempurna. Itu ciri mukhlas atau buah dari mukhlas tadi. Maka mun kadada di kalangan kita nang kaya itu patut kita itu menangis kita. Artinya orang yang dekat dengan Allah tuh kadada di situ. Nah itu tuh maksudnya. Kanal mutaqaddimuna minas salaf. Orang-orang yang dahulu daripada salaf 300 tahun setelah Nabi nih, salaf namanya. Radhiyallahu anhum. Mereka itu berisi tradisi, yaitu yas'aluna sakhfa an halihi. Mereka itu bertanya akan seseorang bila bertamu an halihi, tentang keadaan diri orang tersebut. Misal bertakun, misalnya bertamu si A lawan si B, kayak apa kabar pian? Bagus sajalah. Bila bertamu, nah itu. Supaya apa? Tujuannya bertakun yang kayak itu, liyastadziru minhu asyukra. Supaya mereka itu mengambil pelajaran minhu dari seseorang tadi, asyukra akan rasa syukurnya lawan Tuhan. Jadi Syekh A bertamu dengan Syekh B, ujar Syekh A, kayak apa kabar pian? Ujar si B tadi, alhamdulillah. Syukur benar aku, ini masih hidup, masih sehat. Alhamdulillah. Padahal dilihat di badan orangnya miskin benar dan gagaringan. Tapi kawamu udah kayak kehimungan kayak itu. Nah maka yang bertakun ini jadi mengambil faidah pelajaran dari kehidupan si B ini nih. Karena orangnya ridha benar lawan perlakuan Allah terhadap dirinya, garing yang luar biasa kepada sihat aja, alhamdulillah. Nah, itu di kalangan ulama salaf bahari. Kayak apa keadaan pian? Alhamdulillah. Syukur benar aku nih. Nah, itu bahari disuruh kita tradisi orang bahari bertakun. Sebab bila ditakuni, orang tuh berisi kelebihan tentang syukurnya yang luar biasa lawan Tuhan, yang bisa diambil faidah dari jawaban orang tadi. Tuh bahari 300 tahun setelah Nabi yang disebut salafus saleh. Makanya kita disuruh benar bila berniat tuh ala manawabihi salafus saleh. Apa yang diniatkan orang-orang salafus saleh kayak tujuan Tuhan. Kenapa? Karena itu murni generasi terbaik 3 zaman. 300 tahun itu. Bubuhannya tuh orangnya luar biasa. Wan nasu, sedangkan manusia al yauma hari ini, pengarang kitab menulis hari ini di zaman sidin. Berapa ratus tahun yang lalu tuh 500 tahun yang lalu lah kurang lebih. Al yauma hari ini 500 tahun yang lalu. Sidin mengisahkan zaman salaf. Zaman salaf itu kurang lebih 1400-an atau 1300-an yang lalu lah. Nah, Sidin ini kan waktu Idin menulis kitab ini sudah berada di luar zaman salaf. Dari kita ke zaman salaf kurang lebih 1300-an tahun. Nah, dari kita ke pengarang kitab kurang lebih 500 tahun. Ujar Sidin al yauma, hari ini. Berarti di zaman Sidin yang 500 tahun yang lalu. Yang bagi sepatutnya an la yus'alu, bubuhan masyarakat sekarang kadusah ditakuni keadaannya. Kulupang kita bertamu lawan si A kayak apa keadaan pian, jangan. Al yauma hari ini 500 tahun yang lalu. Kenapa? Fa innaka, karena sesungguhnya engkau in sa'alta, jika engkau bertanya batakun lawan bubuhan kapatuhankah siapakah, maka yang timbul itu tastasiru, timbullah minhum, dari mulut mereka asyakwa. Syakwan itu bakaluh kesah. Kita bertemu lawan A kawan kita takuni kayak apa kabar pian, iya mu ini ngalihai sakit berusaha. Nah kalau kesah kada sabuteng yang sekong pulang kayak apa kabar pian, ayam apa nih bapaknya kita harus saya. Semalam tadi aku bisul bangkak murid, ini pulang parut pulang sakit ini kepala pulang benar sama inyot. Bakal lu kesah di gawiannya 500
500 tahun yang lalu al yauma mun wahini aku enggak tahu lagi kisah kada ditakuni bagi sasaurang itu yang wahini kada ditakuni bagi sasaurang didoka kan tahulah aja aku ni pagaring lawas sudah aja kan siapa bertakun orang bahari rahma ungkapakan rasa syukur menyembunyikan sesuatu yang dianggap oleh masyarakat kada bagus kayak garing tapi karena mereka tuh menganggap garing itu bagus miskin itu bagus saja bersyukur aja banyak itu nah itu jadi Imam Ibnu Athaillah jangan ditakunilah lain jawabannya dan kita kada bisa mengambil manfaat dari jawabannya malah kita tempat berpikiran ya kalau kayak apa kabar pian ya mun kawannya dihutangnya aja aku banyak hutangnya nah ya tuh berpikiran kada kita an ba'din nabbasin ada sebuah kisah dari sebahagian penabuk kubur. Jadi kita bertakun keadaan seseorang, orang tadi menjawab dengan keluh kesah, ada rasa syukur, itu tanda orang itu ragu-ragu lawan janji Allah. Ragu-ragu lawan janji Allah. Nah, yang kita bahas ini ragu-ragunya itu nah. Indikasinya kan ya mengeluh tadi. Ada sebuah kisah dari sebagian penabuk kubur. Annahu sidin penabuk kuburnya taba ilallahi ta'ala bertaubat. Asalnya nakal juga nyipin tukang tabuk ha. Suatu hari bertaubat sidin. Kenapa sidin bertaubat? Faqala ini ada alasannya. Faqala sidin berucap yauman suatu hari li saykhihi kepada guru sidin. Bertaubat sidin lalu mencari guru, bertamu guru. Masih mengganjal di hati lalu bertakun lawan guru curhat nih kita ya sayyidi wahai paguruanku nabastu alfa qabrin ulun ini pernah dahulu menabuk meluangi kubur nih menabuk loh alfa qabrin 1000 kuburan berarti orang senior benar sudah sempat 1000 kuburan tuh berarti lawas sudah menjalani profesi penabuk kubur. Fawajadtu wujuhahum dan ulun menemukan akan wajah-wajah mereka nyakan kuburan itu rapat bila ditabuk sebelah sini kelihatan aja yang sebelah sana dengan itu maka itu jadi kelihatan yang kuburan yang sebelah itu kelihatannya fawajadtu wujuhahum maka ulun melihat wajah-wajah mereka yang sudah dipatak itu muhawwilatan anil kiblat berpaling dari kiblat 1000 kuburan dan ini kejadiannya 500 tahun yang lalu berpaling dari kiblat. Faqala asyikhu wahai orang tua berarti penabuk kubur ini pensiun dia setuha sudah wahai nah faqala asyikhu berucap yang si gurunya tadi ya waladi wahai anakku berarti kada tuha benar mensebat anak ya kono ya waladi wahai anakku zalika yang tapaling muhanya dari kiblat tadi kan kita menghadap ke kiblat manusia patak tuh timbul bapaling itu tuh kejadian itu min syakkihim fi rizkihim karena ragu-ragu mereka lawan Allah pada masalah rezeki mereka. Nah, jadi ragu-ragu lawan Tuhan masalah rezeki. Nya kita ini kan tadat sudah hari-hari mencari rezeki ya kalau. Model kaya mencari rezeki itu tugas utama modelnya. Modelnya toh. Padahal mencari rezeki itu untuk menunjang tugas utama kita beribadah. Cuma tak paling sudah ini. Maka sudah tak paling ragu-ragu pulang. Jadi ragu-ragu dalam urusan rezeki tentang Allah itu ya maulah muha kita tuh tak paling dari kiblat, membelakang kiblat dalam kubur. Ini pengakuan si penabuk kubur. Nah, takum lagi wahini ya Allah. Coba kan ben tabuk viral tuh jagarnya.
Nah, jadi rezeki yang kita yakinin itu pertama, setiap manusia pasti ada rezekinya. Dijalani aja. Cai bertoko, buka tokonya, jalani aja tapi dipikirkan. Napa ikhtiar digawe itu aja sudah, jangan tapi dipikirkan. Oh, jual acan, jual acan, jangan dipikirkan. Itu aja kan usah memikirkan. Kenapa? Ada tugas kita memikirkan. Tugas kita melaksanakan syariat, itu aja selesai. Tugas memberi rezeki siapa? Itu tugas Allah Ta'ala. Satu, jadi laksanakan syariat, jangan tapi berpikiran. Kenapa? Karena rezeki manusia itu sudah ada masing-masing bertulis. Ini si B, ini si A, ini sudah ada. Dan kada mau tambah huruf, Tuhan menjulung. Maka itu kada usah berabut-abut, kada mau tambah huruf juga. Nah, talambat aku aja, kada ada talambat, itu bagian dari ragu-ragu kita lawan Tuhan. Kada ada talambat. Dasar kada rezeki kita, lain talambat bang. Aku pangcapat, makanya aku banyak aja. Dasar rezekinya wah banyak. Nah, kayak itu jadi kita tanang hati, jangan model kayak rasa kurang, rasa terlambat, rasa kada banyak. Dan rezeki itu sampai ke kita, diulahkan Tuhan sababnya kina. Bisa ya Tuhan mulahkan sababnya macam-macam caranya. Dan kada habis rezeki kita kecuali tanda bahwa umur kita pun habis. Bila habis rezeki, habis juga umur. Nah, itu tuh yang dikajal di hati supaya tenang nih kita. Jadi guru baharilah yang maulah kita nintu berpikiran benar, bukan masalah biaya hidup. Gaya hidup ini nah yang mula berpikiran. Gaya hidup ini yang larang. Amun biaya hidup nintu tuh kawah aja begimitan. Amun kita melihat gaya hidup, apalagi gaya hidup bubuhan yang artis-artis, hendak juga salop nang kaya itu, hendak juga nang kaya kada kisah kada kesudahannya tuh pang. Men gaya hidup tuh kada kesudahannya. Biaya hidup aja yang dilihati. Mu'zamus su'ali minallahi ta'ala. Mu'zam itu sebahagian yang penting. As-su'ali yang diminta minallahi ta'ala, dari Allah Ta'ala. Jadi kita tuh disuruh juga meminta lawan Tuhan, tapi ada permintaan yang penting lawan Allah. Mu'zam sebahagian permintaan yang penting. Mu'zamus su'ali minallahi ta'ala, kepada Allah Ta'ala, yaitu nah sini nah. Ya Abdullah, wahai hamba Allah, idza talabta, apabila engkau meminta minallah, dari Allah, fadlub minhu, maka pintalah dari Allah itu sesuatu yang yuslihaka, sesuatu yang memperbaiki akan engkau, min kullil wujuh, dari setiap jalan, dari setiap aspek kita, kehidupan kita ini nah. Mintalah sama Tuhan supaya memperbagus atau memperbaiki keadaan kita. Nah, apa itu maksudnya? Keadaan di sini yang termasuk min kullil wujuh tuh, yang termasuk mencakupi seluruh keadaan hidup kita. Kada kau lepas dari nintoh. Apa yang dipinta nintoh? Wa yuslihaka. Ini bayan. Setelah koma ini bayan darahnya, menjelaskan kalimat yang sebelumnya, yaitu pintalah sesuatu bahwa Allah yuslihaka, memperbaiki akan engkau, birridha anhu, keridaan engkau daripada Allah Ta'ala. Ridhanya kita lawan Allah, fi tadbirihi laka, pada pengaturan Allah terhadapmu. Nah, jadi kita minta lawan Tuhan supaya Allah memperbaiki ridhanya kita lawan sidin, supaya Allah menyempurnakan ridhanya kita terhadap pengaturan Allah. Karena kita ini kan diatur oleh Tuhan. Kita menerima aturan Tuhan itu bisa senang, bisa sangkal, bisa himung, bisa pusang. Nah, kita disuruh ridha. Nah, ridha ini ya menerima aja tuh.
kada mahwal je kita digaringakan inggih Tuhan menerima aja ulun kada yang mendemo Tuhan dah dimiskinakan inggih ridho aja Tuhan ulun kada apa-apa dibangkrutakan ridho aja juga. Nah ridho itu nah yang larang benar harganya. Maka ridho ini tuntutannya minal wujuh dari setiap aspek kehidupan kita dituntut kita itu ridho lawan Allah. Maka kita minta lawan Tuhan itu supaya Tuhan memperbagus, memperbaiki, menyempurnakan ridhonya kita lawan pengaturan Allah. Maka ridho ini ujar bubuhan ahlul maqamat, bubuhan ahli maqam nih. Ini makam kuburan. Ridho ini lebih tinggi dari syukur. Jadi sabar, syukur tak tinggi pada sabar. Di atas syukur ini ridho. Bahkan kalau ulama tasawuf memadahkan kita jangan berdoa lawan Tuhan kecuali kalau kita sudah di posisi ridha. Amun masih di posisi sabar, ridha bab pinta tuh jangan-jangan meminta sesuatu yang mendukung hawa nafsu. Kalau masih di posisi syukur, jangan-jangan ada juga sedikit permintaannya karena kehimungan hendak minta tambahi. Tapi kalau sudah diridho lalu kita babi pinta, nah itu asli karena disuruh Allah aja kita babi pinta. Kita berdoa nih, hadang dulu. Posisi kita di mana nih? Ridho Allah sudah dalam keadaan kita ini nah. Nanti kita tangalih pas sedikit lah. Memandir ini ngalih kan. Sabar gin ngalih kita. Kebanyakannya kita berdoa itu ada yang kita hadangi. Nah, orang-orang wali berdoa panjang pada kita doanya, tapi yang dihadangi mereka sudah ditemukan apa itu keridaan Allah terhadap mereka. Di mana kita tahu Allah ridha? Di sisi bahwa kita menuntut beramal, beribadah hanya karena melaksanakan perintah. Disitulah kita mengetahui kalau kita kawam mengamalkan ibadah ini hanya karena diperintah Allah, berarti Allah sudah ridha lawan kita. Yang disebut lillahi ta'ala itu nah atau nangka ini aja nah tenyaman sedikit memaham kenapa berdoa mengikut Rasulullah Nabi pang dahulu berdoa juga ulun jar Allah Ta'ala bila sudah orang tadi mau mengikut kekasihku aku ridha. Nah jadi mau kita mau beramal ibadah karena mengikut Rasulullah, kenapa berwudu, kenapa berusaha, kenapa ini? Karena mengikut Rasulullah, Allah sudah ridha. Kada perlu lagi kita menuntut ridha Allah, Allah sudah ridha. Sudah kita dapatkan ridha Allah nih toh. Nah, apalagi yang dihadangi? Kada ada yang dihadangi lagi. Masalah kehidupan, Allah sudah berisi tadbir pengaturan. Allah sudah mengatur. Kita tuh menjalani aja. Lalu ikhtiar bang tetap jadi ikhtiar itu yang dijalani aja kita dijalani. Cuma besi ikhtiar itu anggota tubuh gawe. Hati bang ya ridha ya kita. Jangan hati ini model kayak atur Tuhan. Kenapa bodoh mengikut Rasulullah? Kenapa sembahyang mengikut Rasulullah? Kenapa makan mengikut Rasulullah? Mun kaya itu niat kita itu Allah sudah ridha lawan kita. Pertanyaan kedua, kenapa nyawa mengikut Rasulullah terus? Aku hendak melihat sidin. Nah, paham lapian. Mengikut Rasulullah zahiriyah, hendak melihat sidin batiniyah. Itu disebut kamalal mutaba'ah zahiran wa batinan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amun paham ni zaman bener pian. Kenapa sembahyang hendak mengikut Rasulullah? Kenapa garangnya waktu ketujuh mengikut Rasulullah? Aku hendak melihat sidin. Nah, kalaunya melihat dekat dengan Rasulullah itu disebut hadratullah namanya, hadratnya Allah. Jadi kada usah lagi kita menuntut ridha Allah, mencari ridha Allah, itu Allah Ta'ala yang aku ridhai sudah gawi-gawi situ. Nah itu misalnya bang kita ini kan apa membaca Yasin
Kenapa berusaha anak sugih? Nah itu kadang ikut Rasulullah. Narangnya di luar sudah dari Arya. Kenapa berusaha anak sugih? Sudah di luar dari perjalanan, di luar dari tarik yang kita pandiran ini. Lalu sugih itu kita salah kah? Ada salah. Menuju sugih yang salah. Sugih ada salah. Menuju sugih yang salah. Siapa yang menyalahkan? Fikih kah? Fikih kita menyalahkan. Yang menyalahkan dua mata pelajaran, tauhid dan tasawuf. Kalau fikih kita hendak sugih itu sah-sah saja, sebab ada yang dirugiakan. Selama ada yang dirugiakan, selama ada orang yang dizalim, hendak sugih silahkan, itu fikih. Tapi oleh tauhid, hendak sugih itu terlarang, haram hukumnya. Nah maka itu perasaan hendak sugih itu wilayah hati, fikih mengatur syariat. Tetap berusaha sesuai fikih. Hati bang, kenapa berusaha? Bukan menghendaki sugih. Karena yang mengatur hati bukan fikih, tapi tauhid. Tauhid melarang kita hendak sugih. Kenapa? Sugih itu sifat Allah. Seumuran kita kada pernah bisa sugih. Mengajal kita hendak sugih, merampas sifat Allah Ta'ala. Tasawuf bang, melarang juga kita sugih. Kenapa? Ada beradab. Allah bisi pengaturan lawan kita tuh tasawuf memedahkan. Allah bisi aturan lawan kita ini. Usah kalau kita mengatur seorang juga, bukti mengatur kita bisi kehendak juga. Kan lancang lawan Allah Ta'ala nih. Orang yang kada bisi kudrat, kada bisi sifat iradat, ilmu, hayat, bisa juga bisi aturan. Itu narnya mayat hidup. Paham labian nih? Hah? Jadi fikih matur, jar fikih gawi sesuai syariat, berusaha. Tapi hati pang kada boleh fikih matur. Kada boleh fikih matur. Ini mun paham pian untung bener nih. Alan pada 10 tahun mengaji. Nah cukup kita beramal ibadah hendak mengikut Rasulullah. Mun sudah digawe berarti mengikut narangnya. Kenapa garang nyawa mengikut? Oh, hendak melihat sidin nengai. Kedahakun matanya lepas dari melihat sidin. Nah, jadi sempurna zahiran wa batinan kepada Rasulullah. Jadi birridha anhu bi tadbirihi laka. Summa innaka, kemudian innaka nyawanin to jasidin sebujurannya tu innaka ndereng itu nyawanin itu sebujurannya abdun, memang hamba juga, hamba Tuhan juga, cuma surudun yang berlari dari Allah, yang membelakangi Allah. Kita nih surud membelakangi Allah Ta'ala. Jadi Allah kasia bahasa orang hulu sungai. Kasia nyawa. Hulu sungai ada, banjar ada. Apa kasia nyawa? Kada hakun kita baparak. Itu surut naranya atau syarit. Tuliba minka, dituntut engkau itu. Jadi tumma innaka abdun surudun, titik di situ dulu. Tuliba minka, dituntut engkau itu anta aburu ilaihi, bahwa engkau melaju dengan cepat menuju Allah. Ta'buru, abura ya'buru, melaju tuh artinya berjalan tuh bergesak-gesak. Siapa yang dituju? Allah. Itu sebenarnya tuntutan Allah kepada kita. Kita ini menyasahi Allah Ta'ala harusnya, bukannya berpaling. Dituntut kita itu lawan Tuhan itu mendatangi, dan dengan cepat datangnya, kada santai. Tetapi fafarir tak minhu, tapi engkau berlari dari Allah Ta'ala. Padahal kita dituntut menuju Allah dengan cepat, malah engkau berlari menjauhi Allah Ta'ala. Paparir tak, pandangan pian palir tak. Nah, salah itu. Disuruh kita berparak lawan Tuhan. Oh, sekalinya malah kita buka berjauh. Fa innal firara
karena sesungguhnya berlarinya kita dari Allah tadi, menjauhi Allah Ta'ala tadi, yakunu bisa terjadi. Yakunu itu bisa terjadi. Bil af'ali dengan perbuatankah? Wal ahwali dengan sikap atau keadaankah? Sikap atau keadaan atau hati. Ahwal itu sikap keadaan hati. Atau bisa juga kita berlari itu dengan wal himami, dengan cita-cita. Perbuatan kita kada sesuai lawan syariat, itu berlari dari Allah. Hal kita, hati kita kada sesuai lawan tauhid dan tasawuf, itu berlari dari Allah. Cita-cita kita kada sesuai dengan semata-mata menuntut keridhaan Allah, hendak melihat Rasulullah, itu pun berlari dari Allah. Nah, itu maksudnya. Banyak kita ini bisa kehendak, bisa cita-cita, cita-citanya urusan ke dunia aja, itu sebenarnya berlari dari Allah. Bahkan ujar orang tasawuf, ini tadi masih sedikit, cita-cita hendak masuk surga itu pun berlari dari Allah. Kecualinya paham kenapa surga dituju? Karena di surga itu ada keridhaannya. Inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Ridhaka wal jannah. Karena di surga itu ada keridhaan Allah. Jadi orang tasawuf itu walaupun yang dituju surga, tapi hakikatnya yang dituju ridha Allah juga. Karena satu-satunya yang akan kita dengar Allah berucap raditukum, aku ridha lawan kalian, itu di surga kena. Kita mendengar ucapan Allah aku ridha lawan kalian, itu di surga. Nah, maka orang tasawuf menuju surga hakikatnya menghadangi ucapan Tuhan raditukum. Namun asalnya semata-mata engkau yang kutuju. Namun lain dari Allah Ta'ala, surga Allah lah lain, maka kada perlu dituju. Nah, ini tertinggi masa sedikit, cuma kita kada kau di situ ya kada apa-apa aja. Nah, asal jangan tujuan kita tuh tujuan sebatas yang hinan ini, hanya di dunia bisa cita-cita. Cita-cita urusan dunia, aku anak sugih, hendak menjabat ini menjabat itu aja bisa cita-cita. Titik ke situ itu hina benar. Bisa kita tuh berpaling dari Allah, berlari dari Allah melewat cita-cita kita. Jersidin. Bisa juga kita berpaling dari Allah melewat keadaan hati. Apa itu? Kada sabar. Itu berlari dari Allah. Kada bersyukur. Berlari dari Allah. Sangka jahat. Berlari dari Allah. Fa'idha kunta. Ini contoh. Sini mencontohkan. Maksud keadaan hati, cita-cita yang berlari dari Allah tadi. Fa idza kunta fi shalatika tashu, apabila engkau waktu sembahyang tashu, kada ingat nama Tuhan, lupa aja kita. Itu bagian dari berlarinya dari Allah. Wa fi saumika talgu, dan dalam puasa engkau, ini para puasaan loh kok. Lalu kita puasa, tapi talgu gawian sia-sia. Puasa tapi sia-sia gawian. Puasaan supaya jangan buka baik bedom ya. Sia-sia gawian. Mahadang-hadang waktu buka bedom. Kan sia-sia itu tuh. Maka kesia-siaan ini walaupun kita puasa, hakikatnya kita berlari dari Allah. Bapandiran apa-apa yang kada jelas juga bapandirannya. Paham puasa nih, itu pun berlari dari Allah juga yang sia-sia narnya. Wa fi lutfillah, dan pada pengaturan Allah yang maha lembut ini, tasku, engkau malah memprotes. Tasku itu yang memprotes. Allah mengatur engkau ini. Kita memprotes Tuhan. Ya Tuhan nyawa garing dulu 2 minggu lah. Kita ada tahu batasnya, memprotes kita orang Tuhan. Bakal lu kesah. Ngapa aku nih garing leja? Maka sudah 6 siat 5 sempurna. Tetap juga garing, olahraga hari-hari tetap juga garing. Nah, nebadu-adu lawan makhluk itu, nah itu memprotes Allah Ta'ala. Maka itu bagian dari berlarinya kita lawan Allah.
Maka mun keadaan kita nang kaya itu, sembahyang kita lupa lawan Tuhan, puasa kita banyak menggawi yang sia-sia, lawan pengaturan Allah yang lutfillah itu maksud pengaturan Allah Ta'ala, kita memprotes, fa anta syarid, maka engkau adalah orang yang berlari dari Allah. Syarid itu menjauhi Allah Ta'ala. An Sahabil Hasan Sajili radhiyallahu anhu annahu qala baqaitu marratan fil badiyah thalathata ayyam lam yasihha li shay' fajasa alayya ba'dun nasara fara'awni muttaki'an faqala hadha qasisun minal muslimin fawada'u 'inda ra'si shay'an min at-ta'am wa ansarafu faqultu ya lal 'ujub kaifa rusiktu 'ala aydil a'da' wa lam urzaqu 'ala aydil ahibba wa qila laysa ar-rajulu man yurzaqu 'ala aydil ahibba innama ar-rajulu man yurzaqu 'ala aydi a'da'i. Paham jawab yang sudah tuh. Abul Hasan As-Sajili, pendiri Tarikat Sajiliyah. Sidin ini katujuh memakan tuh yang nyaman-nyaman. Pertama Sidin memang sugih, minum yang nyaman-nyaman. Alasannya apa? Supaya bersyukurnya tuh nahap. Mau yang nyaman. Alhamdulillah. Nah, nanti nyaman syukurnya nahap. Nah itu tarikat Sidin memang kayak itu. Ketujuh yang nyaman-nyaman, pakaian yang elok-elok, kendaraan yang mudah-mudah. Nah jadi mau 4 tarikat Sajiliyah masuk kayak itu tuh. Ketujuh yang nyaman-nyaman Sidin. Nah suatu hari Sidin badiam 3 hari di padusunan, di pakampungan. Kampung narannya orang mahir di kota, timbul badiam di kampung. Guring-guring yang balampai. Kada bakal lampu bernyamuk segala macam, mencari hendak ini hendak itu kada dapat. Naran di kampung 3 hari berdiam. Lalu Sidin tadi model kaya mengaluh modelnya, mengaluh ada Jepang zaman Sidin mencari banyu, karuhnya lih Sidin. Nah mahir jalan nih orang minum banyu, tak kurang manisnya nih Sidin, biasanya Sidin manis. Nah minum merasa berapa enak ini, banyak nyamuknya lih Sidin. Lalu nang kaya itu anunya Sidin 3 hari di kampung kayak itu. Maka keadaan Sidin nang kaya itu artinya Sidin model kaya berubah kebiasaan Sidin tuh. Nah 3 hari di kampung nang kaya itu. Suatu hari Sidin yang bahartan nang kaya itu kada terbiasa beradaptasi di kampung, lalu bubuhan orang Nasrani. Orang Nasrani ini orang bubuhan pengikut Nabi Isa. Lalu melihat Sidin keadaan pina kayak itu, mencari banyu karuh, asal ngalih Sidin karuh biasanya kan mahir jernih, lidingnya timbul banyu karuh mandi. Nah maka melihat Sidin pina nang kayak itu, lalu orang Nasrani ini berucap lawan Sidin, ini Sidin kasihan benar orang yang termasuk menderita dari orang-orang yang Islam. Orang ini menderita, jauh-jauh Nasrani ini, artinya dipadahkan Sidin ini miskin benar, menderita, kasihan. Maka diandak kayak di hadapan kepala Sidin itu makanan yang nyaman. Oleh bubuhan Nasrani kan lalunya melihat diandak kayak makanan yang nyaman. Di kampung ada makanan yang nyaman yang mahir Sidin di kota. Lalu melihat yang banyak saraba sakit nang kayak ini, diandak bubuhan Nasrani itu di pada kepala makanan. Imbah itu bau gahai Sidin. Bubuhan Nasrani itu berlalu perangnya singgah tomat aja. Lalu jar Syekh Hasan Sajili, faqultu ya lal ujub. Alangkah ajaibnya kejadian ini. Ini didikan Allah Ta'ala lawan aku. Didikan Allah Ta'ala lawan aku. Sungguh karena aku merasa kada kawa beradaptasi di kampung, maka aku diberi rezeki melewat tangan musuhnya Allah. Pahamlah bian? Teguran dari Allah Ta'ala orang walim. Teguran dari Allah Ta'ala. Padahal kehendakku Sidin aku ini diberi rezeki oleh Allah melewat tangan sebab wali-walinya. Kayak itu biasanya. Paling kadang murid-murid Sidin yang menjulungi, yang mau ulahkan segala macam. Ini dari tangan orang-orang yang Nasara tadi. Nah, ini tuh didikan dari Allah Ta'ala. Artinya sedikit saja perasaan rasa kada nyaman diperlakukan Allah Ta'ala, Allah tuh sudah menegur. Nah itu maksudnya hikmahnya. Ya hadza ij'al nafsaka kadabbatika kama adalat 'anil tariq darabtaha farajat ila tariq walau fa'alta ma'a nafsika misla ma taf'alu bi jubbatika kama tawasakhat ghasaltaha wa kullama taqta'u minha syai'un raqqataha
raqa'taha wajadattaha kanat laka sa'adatu farubba rajulin ibyaddat lihiyatuhu wa majalasa ma'allahi jalsatan yuhasibu nafsahu fiha Anasih Makinuddin al-Asmar radhiyallahu anhu annahu qala kuntu fil bida'ah wa hasibu nafsi 'inda al-masa fa aqulu takallamtu al-yawma bi kadza wa kadza fajidu salasa kalimatin aw arba'an wa kana 'indahu yawman shaykhun umruhu nahwa 90 sanah fa qala lahu ya sayyidi asku ilaika kasrata dhunub fa qala sihu hadha syai'un la na'rifuhu wa ma'arifu anni 'amiltu dhanban qad wallahu a'lam. Kena baca di atas sambung. الفاتحة إلى حضرة الحبيب سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه ومن والاه وإلى روح سيدنا الحبيب محمد بن عبد الرحمن المعتصم الراتب وشيخ علي بن عبد الله ورسول إلى روح سيدنا الحبيب أحمد بن حسن عبد الله العباس ورسولهم وفروعهم أن الله يتكشف بالرحمة والمغفرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل رأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة والرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله تحصنا بالله. بسم الله توكلنا على الله. بسم الله تحصنا بالله. بسم الله توكلنا على الله. بسم الله تحصنا بالله. بسم الله توكلنا على الله. بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله بحمده. سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده. سبحان الله العظيم.
سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله إلا الله والله أكبر يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله حسبنا الله ونعم الوكيل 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 اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على اللهم صل تائبون إلى الله يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة غفرانك ربنا وإليك المصير لا يقرب الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين
فاتحة إلى سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد عبد الله صلى الله عليه وآله وصحبه وأزواجه وذريته ثم إلى روي سيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي وعلوي وصوله وفروعه وذوي الحقوق أجمعين ثم إلى روي سيدنا وحبيب وبركاتنا وصيب الراتب قطب الأنفس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس ثم إلى روي الشيخ علي بن عبد الله بارس ثم إلى روي سيدنا الحبيب أحمد بن حسن بن عبد الله العطاس وصولهم وفروعهم وذوي الحقوق عليهم أجمعين ثم إلى روي أولياء وشهداء وصالحين والأئمة الراشدين ثم إلى روي دينا وشيخنا ومعلمنا وذوي الحقوق علينا أجمعين ثم إلى روي عامة أهل هذه البلدة من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أن الله يغفر لهم يرحمهم يولي درجات من الجنة وينفعنا بأسرارهم أنوارهم وعلومهم بالدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. إني الله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك كما أثنيت على نفسك ولك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت واحد وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. اللهم إنا نستغفرك ونستودعك دياننا وأبداننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وإيادك وجوارك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي بغي ومن شر كل شر إنك على كل شيء قدير. اللهم خذنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة في الحال والمال إنك سميع الدعاء. وصل اللهم بجمالك وجلالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل واوصل وهدي وبلغ وتقبل ثواب ما قرأنا وما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك روي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته أجمعين خصوصا إلى جميع أوليائك المتقين وجميع مشايخنا ومعلمنا ووالدنا وأمهاتنا وقراباتنا والمسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.